Ntawm no na yog kuv tus noog tua yuag na. Tus noog tua yuag no zoo tshuaj heev na. Noog tua yuag no zoo rau cov neeg uas mob tsib, muab lub tsib tua yuag coj los mus rau dej haus, los yog noj cov nqaij ua tshuaj los yeej zoo heev na. Nqaij noog tua yuag zoo tshuaj tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg. Tus twg yog muaj tus kab mob mob tsib, ces muab lub tsib tua yuag no coj los rau dej rau haus na. Muab lub tsib rau dej rau haus ces yuav pab tau tus neeg ntawd tsis muaj tus kab mob mob tsib lawm. Es leej twg ho yog muaj kab mob tsib no los ho mus nrhiav tua yuag, mus tua tua yuag coj los ua rau noj, thiab muab lub tsib tua yuag coj los rau dej rau haus na. Tus noog no kuv yug puag thaum me me los, tam sim no twb loj kawg nkaus li na. Loj loj kuv muab tso hauv av no ces twb dhia dhia. Lam thau coj los thaij video xwb ntshai kawg nkaus tsam nws ho ya tawm khiav na. Nrhiav kev khiav xwb tus noog tua yuag no. Kuv muab los puag thaum me me, nws cov kooj tis kooj tw ntawd tseem qhuav pib tawg me me xwb, tam sim no twb loj loj zoo li me, twb loj loj zoo li maum laus lawm. Tus no yog tus lau tua yuag na, yog tus lau tua yuag ces twb loj loj twb liab ploog zoo no xwb. Zoo nkauj kawg thiab tab sis kuv kaw lub pob tawb me me ais xwb ces nws thiaj li ua rau cov tw tom no thiaj li tsis tshua zoo nkauj lawm. Noog tua yuag no yog leej twg nquag es yug coj mus cuab los kuj tuaj thiab, tiam sis yog ib qho nyuaj nyuaj rau qhov cov noog no nws tsis noj a ha, nws tsis noj mov tsis noj txiv hmab txiv ntoo li, nws noj nqaij nkaus xwb ces kuj yog ib qho nrhiav khoom rau nws noj yog ib qho nyuaj nyuaj rau yus kawg nkaus li. Kuv yug los tau ib lub hlis ntau no xwb, tua qaib thaum twg ces muab tej hnyuv qaib los tej qho nqaij qaib seem rau nws noj, thiab ho tua tej niag cij ciab rau nws noj xwb ces ib qho hais tias nrhiav kab rau nws noj nyuaj nyuaj tshaj plaws li, lam yug nkaus xwb. Nws yog ib tug noog ib yam noog uas zoo tshuaj ces lam yug nkaus xwb na. Loj kawg thiab os, zoo li tus maum laus xwb. Tso nyob ntev ces nws ya nrov npeeg ces yus ntsia qhov muag tiaj ntees xwb ntag. Tiam sis tseem muab thau hauv pob tawb coj los tso li no xwb ces nyaj nws yuav tsis khiav. Nqa ib qho kab coj los pub rau seb. Kuv sim muab ib tug kab pub lawm. Noj kab zoo kawg nkaus li tiam sis noj cij ciab thiab noj nqaij nkaus xwb ces qhov nrhiav nqaij rau nws noj nyuaj nyuaj, txaj muag kawg nkaus li as. Ub, txaj muag npaum koj yuav nrhiav kev khiav xwb. Noj nqaij rau me. Ub, txaj muag tiag tiag, ub, qus kawg nkaus lauj. Ub, kaw kaw loj no los qus tas tas li thiab. Ces no tsis noj li, nyob hauv pob tawb na. Noj na. Nyob hauv pob tawb mas noj zoo xuv hos, quaj tsheej hnub tsheej hnub xwb tab sis lub tso no cas qus kawg nkaus li thiab na. Nco ntsoov na ib tsoom phooj ywg na, leej twg mob tsib, muaj vas ham, lub tsib tsis zoo, ces mus tua tua yuag es muab tua yuag lub tsib coj los rau me ntsis dej haus, ces yuav pab rau tus neeg ntawd lub tsib zoo tuaj yuav tsis muaj mob lawm. Thiab noj cov nqaij tua yuag los ib yam nkaus, muab tua tau yuag, tua tau noog tua yuag ces coj tua yuag coj los ua rau tus neeg mob uas mob tsib ntawd noj na, ces yeej zoo heev li. Cov neeg uas mob tsib es noj tua yuag zoo no twb muaj ob peb tug lawm. Leej twg ho pom noog tua yuag qhov twg los tsuas yog tias yug nyuaj nyuaj xwb, txhob yug nyuaj nyuaj ces kav tsij yug ua tshuaj na. Zoo ua tshuaj kawg nkaus li tus hom noog no na. Tseem quaj li me nyuam xwb tab sis loj kawg os, tis liab ploog lawm xwb. Rov qab nqa kab los rau noj tso. Cov kab kuv pub ces yog cov ntawm no xwb na. Cov Ciab ciab no xwb. Mus txog ib hmo tau kaum tawm tus ces coj los pub ces txaus nws noj ib hnub xwb na. Noj zoo kawg thiab mas yog noj cov ciab ciab noj zoo kawg thiab. Tab sis nrhiav kab rau nws noj mas tsis yog ib qho yooj yim tiag xwb. Koj txaj txaj muag mas nyob hauv pob tawb, twb tsis txaj muag thiab cas tawm los nraum no yuav txaj muag luaj li. Pom noj seb. Noj tsau cas ne, txaj muag ua luaj li. Koj txaj txaj muag, txaj txaj muag mas, txaj muag dhau yuav muab ntes coj mus kaw tso. Kab na, ub, txaj muag tiag tiag, chim tiag tiag. Muab koj kaw koj chim tiag tiag li los. Yog ho tsis noj rau koj tshaib plab koj mam noj los. Tsis tshaib plab xwb. Tsis tshaib plab xwb koj na. No tsam kuv yuav mus hauj lwm kuv khoom pub koj. Ok, noj loj tshaj plaws li ob hom noog no. Tus luag no xwb tab sis noj mus nkaus ib tug qaib uas yuav luag zoo tua ntim su na. Nws noj qhov nws noj loj noj ib zaug no tas txog peb plaub tug ciab ciab nkaus thiab cov ciab ciab loj xwb los nws nrog xov noj tag li lawm tus no. Khoom loj kawg os. Txaj muag tiag tiag li lauj. Txaj muag dhau no ces thaij koj li no lawm xwb os. Saib seb nws yuav khiav li cas, ntshe tsam ya, nws tsis ya rau li. Hu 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 hu, los qaib thaib los pem thiab. Hu hu, ua ya mus li qhov twg, qus kawg li as. Nkag tom hav fab. Ub, tom hav fab. Ua ya tiag tiag tsis tau muaj tswv yim ya thiab. Muaj tswv yim ya thaum twg ces yus ces ntsia qhov muag tiaj ntees xwb xwb, khwv tsis tau laib tswv yim ya xwb ua. Yuav mus tiag tiag lawm ho. Txhob ya lawm, kuv yug koj los ntev lawm ho. Hu hu hu, yus tib poj. Nrhiav kev tawm. Xov tas neej mus tsis laib lawm. Hu, ua yus, ua yus, ua yus, yim nti ces yim mag xwb lawm vim koj. Mas moo ces tham li os, ntawm koj mus tsis laib li os. Tawm los mus, koj loj kawg thiab. Saum pob zeb saum koj. Ub, hauj lwm na ha. Qus tas tas thiab. Qus kawg nkaus li. Ub yus, kev nkag pem.